Di fungai siri-siri ayang song mai bo lai tongkha tui paijang na kiriwai mai bo lai tongo tui bo haino one time situ suka saya sini kami ni khetorobong ke je wate kai apun bo jang na jasi o ayang simi bori pheme nai ne di dini ai sar sartan simi borma ni tabong ka pasta ai kha galang nungja pasta phana ko brok kunu bo lai tongo ko sin parani kheto একেবারে তৈ গিরৈ অবখাম লামা বাজার থমাই লামা মিয়াও আনি ব্লগ অনুখনা লামা হামি হানি ক তাই নাই দেখিনি তাই সাহিন হাই লামা হামিয়া অবচিনি বাজার থমাই অমদি বাজার থমাই লামা ani ayang songnai le Pemai siri-siri si mai bor berolah tei koso jang na kirimin bagai tei paijang na kiri cetoni pemai siri-siri mai bor lai ko sepai ne kau karan cimi bori family paina sinai tongka oro pai khala bor ma jada tang khutini ni bagai ayong hakomor kiri na da konai ne di sini para tei sikri kya khetowo one time sini para ka koya ka tei satongo koya ka tei satongo one time wati phaipan sin para tei ka saya je wati phai apro no ma bona jachi hai ka tei pai thang khetoni kuri kheto koriyo thang taklai sini kamini je kheto khlaine rok maisi masalai ga lak tei sikri siapa tei kirai Hey. Norong khuna chini kheto alsoi mani tini baibo machine mane rirkha hayong machine ke tini no maibo borlai nai sini noko heke tabo khang mo phaigra kha sini kheto ni haikana hai tong se arai ani channel salin official na